Dios, qué currazo, tío. Oh, por fin. Tengo dirección. I believe I can fly. El árbol, tío. Bien. El árbol, tío. Si me lo tiras del aire volará, ¿eh? Bueno. Vale. Puede ser que no esté centrado de pesos, ¿vale? Pero se va todo el rato según la mañana. Algo raro hay, porque tengo que estar todo el rato destreamando y se va para un lado y para el otro. Puede que se roce con el wind. Pero no hace extraño, ¿no? Se va todo el rato igual. Ya es extraño. Ahora ya no va a hacer tanto. Se ha roto la pala.